ke rumah teman. Over 200 meter links afslaan. Kami mau jalan-jalan sampai sopir. Aku di belakang. Gasten zeggen ze tegen Sea. Gasten. Halo. Non, aku lagi memutik situber. Adong situber nian. Adong situber nian lakor pas mah. Pasti song situber nih hutai. Nih. Memutik situber mah jawab nih. Memutik situber. Tubur nih hutai mah guarnion. Tak bota nih hutamuna. Ah guarnion ba pokokna. Hutanam. Situber do guarnion. Jago kan? Kalau ini tahun diledeng-ledeng dor nih. Situ bornya jauh kir. Ira pas mau mermahan ibu najolo, mau mermahan ibu najolo, mangalang situ borma. Situ borma nih langan ibu lihat nih. Ya. Ala ko mana punasa si tubori. Godang nama inato mana punasa si tubori. Godang si tubor nanyan. Ya. Wah. Dok ma. Ala ko mapar si tubori. Go si tubor dah. Go si tubor dah. Bor silalai par si tubor. Oh,